KNAPK-p siulittaasua nuannaarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera takiguneranik aalisartut piniartullu eqqugaasut aningaasanik qinnuteqarsinnaanngornerat taassuma angusatut kusanartutut isigisinnaanerarpaa. Anguniagaq sualummik sivisuumik ingerlannikuugaanni taanna nuannerpoq. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut ilaat ualilluinnartoq Nuummut tikittut aamma takusaqarfigiumaarpagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Ilaqutariinnut meerartalinnut pissakinnerusunut aamma aalisartunut piniartunullu immikkut ittumik tapiissuteqarfigalugit ikiorsiigasuartoqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup angusimallugu maanna saqqummiuppaa. Royal Arctic Line assartuinermi akinik qaffaanissamik suaaruteqareersorlu pisiniarfinni akinik qaffaaqqittoqassasoq saqqummiunneqarpoq. Tamannalu naalakkersuisunit immikkut iliuuseqarfigineqalerpoq. Ikiorsiigasuarnissamik aningaasaleeqqinnissat marloqiusaasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut qinnuteqarfigaa akuerineqarlunilu. Taakkunani siulliusoq tassaavoq nunatsinni innuttaasut ilai ilaqutariit meerartallit isertitakinnerpaat meeqqamut ataatsimut 1000 koruuninik ikiorserneqarnissaat akuersissutigineqarmat. Isertitallu qaffakkiartorneranni ikiorsiissut annikilliartussasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup nassuiarpaa. Tassani tunngavigineqarput meeqqanut tapiissutaasartut pioreersut kisitsisai tamannalu isumaqarluni qaammammut tapiissutaareertartup uani qaammammi ilaneqarnera. Taamaalilluta ilaqutariit meerartallit pissakinnerusunik taaneqartartut isertitakinnerusut taakkua iliuuseqarfigipallannissaat pisinnaatitsissummik pissarsitigaarput. Taakkua kikkorpiaanersut qanorlu amerlatigeqqissaarnersut massakkut naatsorsoqqissaarneqarput, kommunit qanimut suleqatigeqqissaarlugit, kommunitigoortarami taakkua, taamaattumik kommuninut suleqatiginninniutigut taakkua iliuuseqapallannissat aamma ingerlanneqarlutik. Ikiorsiigasuarnissaq aappaattut taaneqartoq isorliunerusuni aalisartut piniartut pinerullugit silap pissusianit pissuteqartumik aningaasarsiorsinnaanatik ajornartoortunut ikiorsiigasuarnissaq aamma akuersissutigineqarpoq. Taamaakkaluartoq nuna tamakkerlugu pisinnaatitsisoqarput. Taakkualu qinnuteqarnermikkut ikiorserneqarsinnaapput. Taannalu massakkut naalakkersuisoqarfik susassaqartoq qanimut suleqatigalugu saaffiginnissutinik katersuinissaat, taavalu aamma qinnuteqartut isummersorfiginissaat, nalersuiffiginissaat aallartissinnaaniassammat. Taanna suliaq aallartileruttorparput naatsorsuutigaarput piffissami tullermi ulluni tulliuttuni. Aamma taassuma sinaakkusiussat assigiinngitsut iluini aamma avammut ersarinnerusumik saqqummiussaqattaarnissarput pissasoq, taava taamaalilluta piniartunut silap pissusaanik eqqornerlunneqarsimasut arlaatigut ikiorsiiffigineqarsinnaanissaat angorusukkatsigu. Sammisamiiginnassaagut. KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen nuannaarnissaminut pissutissaqarnerarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneranik aalisartut piniartullu eqqugaasut aningaasanik qinnuteqarsinnaanngornerat taassuma angusatut kusanartutut isigisinnaanerarpaa. Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiani siulittaasoq tamatumuuna naalakkersuisunut isornartorsiuinngilaq. Tassami anguniagaq sualummik sivisuumik ingerlannikuugaanni taanna nuannerpoq. Silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneranik aalisartut piniartullu ingammik isorliunerusuni Avanersuarmi Tunumilu ulluni makkunani aalisarsinnaanatillu piniariarsinnaannginnamik aningaasanik isertitassaqanngillat. Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni Savissivimmi Siorapalummilu siornatigut sikukkut qassusersorluni piniariartarfiit ulluni makkunani ima isikkoqarput. Taakkua qaammatini sisamani aningaasarsiorsinnaannginnamik naalakkersuisunut ikiorneqaqqullutik saaffiginninnerat kiisami tusaaneqartoq Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Aamma eqqaamaneqassooq novembarip aallaqqaataani akerliussutsimik takutitsigatta kinguartitseriaraluartut ukiumut killormut inatsisissaq eqqarsaatigalugu ajornartorsiut taanna massakkut piummat massakkut iliuuseqarfigineqarnissaa kissaatiginikuuarput. Aningaasatigulli ikiorsiineq siusinnerusukkut pisimasariaqaraluarnerarpaa. Isaasalerlugu qinnuiloornerit pioreersut taakkua taamatut massakkut iliuuseqartoqarnerat qujanarluilu nuannerpoq. Kisianni Taakkua ilinniarfigalugit neriuppunga siunissami pinasuarnerusinnaasumik arlaatigut una aaqqissuussaq malitseqarumaartoq. Aamma suliaq tassungaana killikkunnanngitsoq nalunngilaa. Taamaammat ukiuni tulliuttuni aalisartut piniartullu silap pissusianit eqqugaaqissagaluarpata KNAPK-p siulittaasua sukkanerusumik ikiorsiisoqartarnissaanik neriuuteqarpoq. Soorunami aamma nammineerluni naalakkersuisup oqarneratut tassungaana suliaq killikkunnanngilaq aamma kingusinnerusukkut allat suliassartaat suliarineqarumaartunik neriorsuinera taanna tusaavarput. KNAPK-mut ilaasortat sineriammi immikkoortortaqarfinneersut Qaanaamiit, Savissivimmiit, Siorapalummiit, Kullorsuarmiit, Qeqertarsuarmiit kiisalu Kangersuatsiameersut aningaasanik ikiorserneqaqqullutik KNAPK aqqutigalugu ulloq manna tikillugu qinnuteqarsimapput. Danskit naalakkersuisuisa ilaasunut akitsuut nutaaq silaannakkut angallannermut mingutsitsinnginnerulernissamut aningaasaliisussaq akuersissutigaat. Tamannalu isumaqarpoq Danmarkimit nunatsinnut angalaneq 2025-miit akitsussasoq. Isumaqatigiissut naapertorlugu Danmarkimit nunatsinnut avatangiisinut akitsuut 2025-miit 30 koruunimik 2030-llu tungaanut 50 koruuninngortussamik akitsuuserneqartalissasut. Akitsuutinit nutaanit aningaasat mingutsitsinnginnerulernissamut suliniutinut atorneqarlutillu Danmarkimi utoqqarnut aningaasassaleqisunut akiliummut aamma atorneqassapput. Nappartaq uuliamik 700 literip missaanik imaqartoq Nuummi pisiniarfiup KK Angrup eqqaani imaanut ippassaq sisamanngornermi ualikkut nakkarpoq. Umiatsiat akornanni imaani qanoq uuliaqartiginersoq upalungaarsimasuni pisortap tullersortaa tamaannamut suli ilisimanngikkallaritsik oqaatigaa. Suliartilli ullumi ingerlateqqissavaat. Pisorlu ernumanaateqanngitsoq taassuma oqaatigaa. Uulia immap naqqanut kivisimappat soorunami aalisakkanut pitsaajunnanngilaq. Qujanartumilli uuliap annerpaartaa imaaniit milluareerparput. Upalungaarsimasuni pisortap tullersortaata Jens Mikkelsenip KNR-imut oqaatigaa. Uuliakuujaanerlu ullup ingerlanerani naammassineqassasoq naatsorsuutigaa. Sisimiuni nakorsassaaleqineq pissutigalugu januaarip aappaata tungaanut nalinginnaasumik nakorsiarnissamut inniminniisoqarsinnaannginnera immikkuullarissuunngitsoq nakorsat qullersaat nassuiaavoq. Juulleriartorneranimi ukiortaallu aallartinnerata nalaani peqqinnissaqarfinni aammalumi napparsimaveqarfinni allani sulinngiffeqarnermi nakorsassaaleqineq nalinginnaasuusoq taassuma oqaatigaa. Lad os nu se. Nakorsat qullersaata nunatsinni nakorsat qanoq amerlatiginersut taamatullu illoqarfinni sorlerni nakorsat amigaataanersut qimerloorpai. På alle de store regionssygehuse, Ilulissat, Sisimiut. Unali qularnanngivissoq tassaavoq Sisimiuni innuttaasut nalinginnaasumik januaarip aallaqqaataata tungaanut nakorsiarsinnaannginneri. Det er juletid, og helt almindelig juletid, som de andre år også. Ukiut allat assigalugit juullip nalaaniippugut. Nakorsaqarneq aamma suliat eqqarsaatigalugit immikkuullarissuunngitsoq eqqarsarpunga. Piffissat inniminniiffigineqartartut pilersaarutaareersut sivisunerusinnaaneri uani pineqarput. Sisimiuni nalinginnaasumik nakorsiarnissamut piffissat nunguttut aatsaallu januaarip aappaaniit inniminniisoqaqqissinnaalernissaa pillugu Sisimiuni innuttaasut ilaannit ernumanartinneqartoq pingasunngormat Qanoruumi oqaluttuaraarput. Ernumanartoqarpoq. Ima taamatut maani illoqarfissuanngornikuugatta aamma kissaatigiinnarpoq ajortoqannginnissaa. Sisimiuni napparsimavimmi nakorsat Så skal jeg have lov til at kigge dig ind i øret. nalinginnaasumik ulluinnarni arfiniliusussaasut ullumikkut sisamaasut Aviâja Siegstad nassuiaavoq. Kujataa, der er der faktisk fuldt bemandet nu her hen over jul og nytår. Naak Sisimiuni nakorsassaaleqigaluartut nuna tamakkerlugu aatsaat taama nakorsaqartigisoq Aviâja Siegstad oqarpoq. Altså, status er egentlig, at man er tæt på fuld bemanding. Maanna killiffimmi nunap immikkoortuani napparsimmavinni inuttaqarnikkut tamakkerluinnangajaqqapput. Qaqortumi inuttassat juullip ukiortaallu akornanni tamakkeqqapput. Isumaqarpungalu Ilulissani aamma tamakkeqqapajaartut. Sisimiuni maanna marlunnik amigaateqarput, ingerlaavartumilli atorfinitsitsinerit ingerlapput. Aasianni Tasiilamilu juullip ukiortaallu akornanni aamma tamakkerluinnangajaqqapput. Innuttaasullu illoqarfiit ilaanni nakorsaqarfiunngitsuni nakorsamut attaveqarsinnaanissaanik periarfissaqartuaannartut Aviaja Siegstad nassuiaavoq. Egentlig ser det godt ud, Henrik. Juullip ukiortaallu akornanni nakorsaqarniarneq ajorpasinngivippoq. Sisimiuni nakorsamut nalinginnaasumik inniminniisinnaannginnerup nalaani pinartumik nakorsiarniartut nalunaaqutaq arfineq-pingasunit qulingiluat tungaanut oqarasuaammut 801112-imut inniminniisinnaapput. Innuttaasut sumiikkaluarunilluunniit nakorsiarnissamut piffissamik inniminneereersimallutik ornigussinnaajunnassagaluarunik tamanna peqqinnissaqarfimmut nalunaarutigisassagaat nakorsat qullersaata kaammattuutigaa. Taamaaliornikkummi utaqqisut piffissamik pissarsisinnaaniassammata. Ukrainemi inuusuttuaqqat sisamanngornermi aningaasanik katersuiniarnermi tusarnaartitsisuupput. Meeqqanummi sorsunnerup kingunerani kingunerlutsitsisunut aningaasanik katersuiniartoqarpoq. Tusarnaartitseqataasut ilagaat Kyivimiittut 12-nik ukiulik Kvitka Lusunska, taanna artorsaleraangami soorlu illoqarfik saassunneqartillugu nipilersorneq iluaqutigisarnerarpaa. Народна музика мене взагалі заспокоює. Inuiaat nipilersoriaasiat tusarnaaraangakku eqqissisittarpaanga. Arfineq-pingasunimmi ukioqarlunga nipilersortalernikuuvunga. Eqqissinissannut iluaqutaasarpoq. Ersileraangama ernumaleraangamaluunniit eqqissisarpunga. Annaartorujussuanngorsinnaasarpunga. Allaat ilaanni saassussisoqarnerata nalaani inuit erinarsoqatigisinnaasarpakka aamma qamuuna kissalaarnermik tunisisarpoq. Meeqqat tarnip pissusaanik ilisimasalimmik peqateqarlutik nipilersorneq atorlugu misigissutsit artornartut soorlu sorsunnermi pisimasut kingunerluutaasullu katsorsarniarlugit sammisassaqartinneqartarput. Nuannisarnissaat meeraanertillu misiginissaat aamma anguniarneqartarluni. Aningaasat katersorneqartut meeqqat sorsunnermik eqqugaasut tarnimikkut tapersersorneqarnissaannut atorneqarumaarput. Aningaasallu taakku sorsunnerup aallartinneraniilli meeqqat 13.000-init amerlanerusut angajoqqaallu 7.000-it aningaasaateqarfimmit ikiorneqarnikuupput. Kalaaleqatigut arnat nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniunnermut peqataareerlutik arlallit Nuummut ualisoq tikimmata alakkarpugut. Nunatsinni arnat assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartui ukiuni 22-ni peqataanngereerlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataaqqipput. VM-i Stavangerimi novembarip 29-ani aallartippoq. Nunattalu Norge unamminermi siullermi unammivaa. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi eqimattani unamminermi pingasoriarlutik ajorsarnerat unamminerit naammassinerannik isumaqanngilaq. Pissartanngorniunnermimi peqataasut tamarmik qassinngornissaat inissinneqartussaanikuummata holdit eqimattani kingullertut inissittut Frederikshavnimut ingerlaqqipput. Tassanilu kalaallit 32-nngorput. Nuummullu tikittut niuffiorluarneqaqaat. VM-imi peqataaqarnerluni taamatut angerlamut tikilluni qanoq ippa? Nuanneq, taamani inoqartiginissaa takorluunngikkaluarpoq. Tikilluarnaq. Ullut sivikitigullaat annertoorujussuarmik pisoqarnikoq. Ulluinnarni aallarteqqingajalivit qanoq ippit? Qasoqaagut, uanga sinippiarneq ajorama angalasussaagaangama ullut tulleriit pingasut sinnakikkama aana sinnattortuusivunga qasunermut. Taannaqa iluamik sininnissaq. Qujanaq, qujanarujussuaq. Kalaallit arnartagut assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanertik maannamut naammassivaat. Taamaakkaluartorli assammik arsarlutik sungiusarnertik ingerlateqqissagaat arsartut aqutsisuata Ivana Holmip Qanoruumut pingasunngormat oqaatigaa. UNAMI misigisaat siunissamut kajumissuseqalersitsivoq. Tamakkuupput ullumi decembarip 15-ianni Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut TV-kkut aallakaatissiaq toqqaannartoq Kinamita naggataamik aallakaatinneqartoq malinnaavigisinnaavasi. Aammalu SMS-ikkut aningaasanik eqquiniaanermi peqataasinnaallusi. Unnussiorluarisi.